tardi, bon tardi na tur nos oyentenan di 94.7 Bos di Boneiru. Awe atrobe nos ta den e programa di Mi Deporte 94.7 y awe nos tin tambe cu ta dia 4 di april, 4 di april caba, e luna aki ta bay hopi mas rapido mi ta kere paso e ta un luna cu tin 31 dia y ta asina carga tambe cu fiestanan cu lo tin. Mi tin cu bisa algo así, Feliciano semper ta bisa, Dit volk gaat al dansend ten onder. Pero nan spera cu no ta esai di caso. Den e caso aki nos tin esta pasa palabra mesora pa Rey tambe pa e bay atende cu su invitado. Rey. Ok, Eddie danki, Boris danki, mi invitado bon bini. Boneiru bon dia, kon kos ta bisa kon a bai despues di ayera ku e maraton ku nos tabata tin, kaminda ku nos tabata tin nos sinku tabata tin sinku coachnan di e Esunnan ku ta bai buelta di seis pasobra m'a komprondé di Renny, mi kolega, ku nos no mester papia mas di kaya, nos tin ku papia di buelta di seis. Awèl, bon ya, mi tambe ta uni kuné, nos a sigui ku buelta di seis, kaminda ku tabata falta un di e coachnan. Mi ta haña hopi jammer ku ne no por a bini pa nos tende su nan pensamentu kon nan ta bai hunga e kaya seis di futbòl di FFP nos ta papia di dje. Ke men di e otro sinkunan a duna nan pensamentu, nan ideanan i kiko ta bai pasa den Kaya Seis. Awor aki ta keda ku nos ta bai wak ku e lokualnan ku nan a papia ta korek, lo lo sali na kla manera nan a bisa. Dus nan a mama gai di otro un tiki, vooral vooral Vespo ku Vitesse tabata tiki mas bo sa kontra otro ke men di ku un nan ta gana e otro ku bo ta bini bini bon etcetera etcetera tabata hopi great ayera mi haña hopi reakshon di esei tambe ku tabata hopi great pa tende tantu positiv i tantu negativ ta tende bisa mi no mester a puntra òf nos no mester a puntra tal pregunta etcetera pero ya e ta keda na kada ken i i tin ta haña bon tin ta haña malu semper den un komunidat asina ei nos ta komo hende den un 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 pais kaminda ku nos ta demokratiko ke men di tur hende por duna nan pensamentu nan idea i ya ma pero un kos si Manera e lema di e Nochi Willem ta bisa, Huntu nos tin ku bai dilanti. Kon ku bo mir'é, nos por bati kabes kontra otro, ku otro, ban di otro, riba otro, pero nos tin ku yega, nos mester tin un meta. Bon, oke, esei tabata kòrtiku. Manera mi a bisa, awe nos tin un invitado i ta lokual ku mi a haña masha masha great mes ku mi Mi ta ke ende na aki den programa awe mi haña unu, pero e di dos mi no sa por ta e tei pa yega ainda, pero jammer ku ne ku ne no yega ta jammer, pero ya nos ta nos ta tende di unu ta basta. Ok, nos ta pasa mesora pa resultadonan di Grandes Liga, pasobra Boneiru mes awor aki djis of djis aki nos ta papia di lokual ku ta tumando lugá ku ne hóbennan ayer ayer, awe i mañan te final. Oke, dus esei nos ta bin bèk riba dje amplio. Nos a kuminsá ayera den Grandes Liga, e resultadonan bo ta haña Kansas City, Baltimore, Caminda cu Baltimore ta gana di Kansas City tres 4-3. Texas, Tampa Bay, Texas ta dal Tampa 4-1. Cu bo mira e seizoen di aña pasa of di seizoen bia pasa lastu ey Tampa Bay tabata na cabes den su liga. E tabata ketu bai na kabes, el a sali na kabes, kontinuá na kabes, terminá di dos òf di di te el a kuminsá bai pa bai hunga pa bai World Series, pero ya einan el a kai afó. I awor aki anto Yankees ku Boston tabata den bòm. Awor aki a sali awor aki Yankees ku Boston ta na promé ku di dos. Anto Tampa Bay a schuif bai abou. Ki men di einan bo ta mira kon un team ta bin bon ai despues ta bira pero ya e campeonato ta ta yong yong nan tin un shen pico wega awor aki nan tin shete pa ocho wega hunga dus ta masha hopi wega mas nan tin ku hunga nan por recupera. Esei mi ta spera paso ami mi ta un mi gusta Tampa Bay masha tantu mes pasobra mi mir'é diferente bia. Djainan bo tin Los Angeles Los Angeles Angel bo tin kontra Milwaukee esei tabata a kaba Los Angeles Angels a dal nan 10-2. Minnesota Twins a dal Milwaukee 7-3. Boston Oakland, un nada. E wega tabata un wega tremendo kaminda. Bo sa ki ta nifiká den den beisbòl bo gana un pa nada. E kos ei ta tremendo. New York Yankees kontra Arizona Diamondbacks 6-5. Cincinnati kontra Phillies 4-1. Cincinnati ta dal Phillies akinan. Cleveland, Seattle Cleveland ta bati Seattle 8-0. Niun kareda Seattle no por a logra hinka. Djana bo tin San Luis, San Diego 2-3. Esei tambe tabata un wega hopi pèrtá. Pittsburgh kontra Washington 3-5. Colorado Rockies, Chicago Cubs 8-9. Otro wega pèrtá esei tambe tabata un hopi bon wega. Mi a mira tur e samenvattingnan ayera ke men di ta tremendo nan tabata ta. Toronto, Houston 0-8. Houston ta dal Toronto 8-0. San Francisco, Los Angeles Dodgers Otro wega pèrtá. Dodgers tambe ta ganando su weganan pèrtá e aña aki, pero Dodgers ta keda Dodgers. Mi sa ku na Boneiru timnan manera Dodgers, Boston, Yankees tin masha hopi fanátiko mes. Atlanta. Chicago White Sox, bo tin e ta e wega a wòrdu pará, e nos no sa ki dia e ta sigui, i Detroit New York Mets tambe a wòrdu pará, dus e ta nan ta sigui despues. E e schedule pa awe bo ta haña awe nos ta tin Detroit kontra New York Mets tin dòbel, nan tin dòbel header awe, dus nos tin dos wega awe. Bo tin Pittsburgh, Washington ta kunga ku Washington, Cleveland, Minnesota, Miami, Saint Louis, Chicago White Sox, Kansas City. Esei tabata beisbòl di Grandes Liga un momento i nos tin tambe den Den Premier League ayera tabata tin tres wega caminda cu Arsenal ta dal Luton Town 2-0. Bo ta haña bo ta haña otro un wega Brentford ta contra Brighton and Hove Albion. Bo ta haña 0-0 Manchester City contra Aston Villa. Manchester City ta dal 4. Unu, einan bo ta mira ku Manchester City ta keda demostrá ku ne ta un de bonnan, pero den tabla di posishon einan bo ta haña ku Arsenal a tuma e renda awor aki e ta na kabes. Despues bo tin ta sigui pa Liverpool. Liverpool tabata na kabes, el a kit'é for di dje Arsenal i Manchester City a bai tres na di tres lugá ku diferensha gol i e liga Premier League aki ta pèrtá pèrtá despues despues di 30 wega mas of ménos kada ekipo ta hunga dus aki den nan bo ta haña kada ekipo ta hunga 38 wega ainda falta ocho ku ku tin ku falta ku nuebe etcetera dus bo ta haña ku Arsenal ta na kabes ku seis ocho punto ke men di hopi pèrtá Liverpool seis shete Manchester City ta ku seis shete pero einanan bo ta haña ku diferensha gol ta buta ku Liverpool ta na di dos lugá e wega ke men di esei ta un Kos masha masha e liga di di Inglatera ei semper e ta un liga masha masha pertá mes. Ami ta gusta mir'é masha tantu mes paso e ta hopi pertá. Awe bo tin dos wega den awe kuater bo tin dos wega den. Premier League, bo tin Liverpool, Sheffield United, bo tin Chelsea kontra Manchester United. Masha masha bon mes aki ratu pa mas o menos dieskuater trinta ku diesinku diesinku bo por mira e weganan ei, esunnan ku tin Direct TV etcetera. Dus esei bo por wak nan bai. Di mes e aña aki bo ta bai haña den den yüni ki yüni, yüli bo ta bai haña masha hopi futbòl mes. Na Europa bo ta prome ku den aprel, kuminsa den aprel, mei, bo ta haña Champions League, bo ta haña Europa League, bo ta haña tur e league nan e finalnan ta kuminsa tuma lugá. Den aprel aki pa bai finalisá den mei bo ta haña tin kopa kaba pa nos sigui pa kopa Europeo i bo tin kopa Amerika tambe ke men di lo ta bai tin hopi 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 sport foral futbòl Ta bai tuma lugá pasobra bo mes sa ora ku tin e kopa grandinan ei, tin e liga grandinan ei, bo ta haña ku otro deportenan ta sinta, nan ta mira e futbòl. Oke, shownan, esei tabata en breve un tiki di e deportenan beisbòl i futbòl. I nos ta haña ku awe nos tin un invitado. E. E pakiko ku mi tabata tin gana di papia ku ne invitado aki ta pasobra mi a haña ku mi ta haña ku nan a hasi un kos masha masha great me ku mi ta gusta masha tantu me. Vooral ora ku tin aber ku e tres islanan aki ku ta laga nos bisa ku Sint Maarten tambe bin aserka lo ta mas tremendo ainda pasobra no ta Laga mi su tres islanan ki ta nos tres ta papia papiamentu ke men di solamente Ruba ta skibié otro fe nos pero nos ta komprendé otro nos por kombersá dip ku otro ke men di esei mi ta haña masha masha great me ku ne tres islanan aki ta uni ketu bai anto Bo ta haña ku nan a bini pa e beisbòl pa e hóbennan. Komo nos tin un siman di fakansi, bo ta haña e hóbennan aki di Kòrsou i Aruba a bini ku un grupo. Anto e kos di mas bunita ku mi a hede koki ta, bo ta haña Kòrsou ta hunga kontra Aruba, Aruba ta hunga kontra Boneiru, Boneiru vise versa. Mi ta. E kos ku nan hasi ta masha masha bunito me me gusta e koe un tantu me bai wak ayera awe mi no a bai ainda ki ratu mi ta bai si tin wega mañan tin e final e e e e e e invitado mes ta konta tur kos mas uitgebreid ki ratu dus ku nan a traha team Ku tur e tres islanan, laga nos bisa un kada coach den islanan di Ruba, Kòrsou, Boneiru ta haña hungadó di tur e tres islanan. Anto e koe maya great. Pasobra awor aki bo ta haña ku bo ta bisa Kòrsou ta hunga ku Boneiru, Boneiru ku Kòrsou, Kòrsou ta gana ken ku no. Bo ta haña ku tres e tres tur e ekiponan, mi sa kuantu ekipo tin ki rato bo sa tende. Tur ta hunga kontra otro, nos ta bai mira e union ta unu i nos ta bai djeinan, nos ta bai saka di e talentonan tambe, pasobra mi ta kere bo akinan Kòrsou, Aruba, Boneiru e entrenadornan, e coachnan ta mira di tur e tres islanan unda e talento ta, ken ta e talento, kon e muchanan ta plafòm i kada un por duna otro konseho ken kiko mester. Ok, m'a papia hopi, mi ta lag'é awor na e invitado. Invitado, bo ta, bo mes ta introducí bo mes i nos ta sigui. Bon tardi, bon tardi. Tardi. Un placer di ta den bo programa. Danki pa invitacion. Si, e otro coach no a bini ainda. Ok, tin un hungador akinan, ya ta mi yu, Gilder Velder. Mi nomber mes ta Gilmar Velder, di Kòrsou. Bo nomber? Gilmar Velder. Gilmar Velder. Velder. Sorry pa stem un tiki, traha No, mi mi ta comprende, mi ta comprende. Ma wou sa kant di Velder. Dus e ta bayendo bon. Nos ta haciendo nos best ki muchanan, pero bayendo bek na introduccion di e torneo. Torneo di baseball under Corners of Bonaire binti binti kuater. Mi a wòrdu aserká dor di Kumar Piar i a bini ku idea dilanti ku esaki ta pasa, nos tin un torneo entre e tres islanan, e tabata eigenlijk tin mas grandi. Pa hasi mas internashonal, pero naarmate tempu ta bai i nan a kai afó, el a keda Kòrsou, Boneiru i Aruba. So, dus e muchanan i e coachnan ku por partisipá ta bini. Kada kategoria entre U seis te U dies tin tres tim. Uno ta Pelicans, Flamingo ku Iguana. Dus kada kategoria tin tres nòmber di tim. Anto den e timnan aki ta wòrdu di shòfel hungadónan di Boneiru, Aruba i Kòrsou. Den mi kaso mi ta U seis, Iguana, mi ta huntu ku Coach Stoppenberg ku ta di Aruba ku Keremi. Mi no konosé di dianan aki, ma siña konosé i nos ta riba e mesun nivel di pensamentu pa ku e torneo i nos ta nos ta siña konosé e talentonan i rekonosé nan tambe. Pues kada coach ta haña hungadónan ku nan no konosé, tin di nan ku nan konosé. Anto eri bo sa einan bo ta Siña scout e talento anto pa hasi e torneo mas grandi. E final, mi nan djis rectifica bo, e dia final ta dia sinku cu ta otro mañan, dia dia sinku, si dia sinku e final. Dia sinku ta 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 djabiana, mañan djoske. Si. Anto e ta bira cu ya awor aki mes nos son a ocho or. Nos tin wega un bes aki atrobe mitad di sinku. Dus mira e ambiente ta hopi dushi. E teamnan ta move, e hungadónan ta hasi di nan. Dus bo sa, bo por puntra e mucha hòmber aki mes. E ke papia pero no ta nada. E ke papia, ma ya. No, pero bo a mira ku nos tin muchanan di entre. Kuater, sinku aña te ku dies aña. Anto eri bo sa nos huntu ta krea i forma e band den e deporte. I asina e ta yuda engrandesé e band den nos komo isla. I manera bo menshoná awor ku si Sint Maarten tambe bin aden lo ta mas mihó ainda. I bo ta baña bo eri ku bo ta ña bo manera antes a tin un kopa intergubernamental pero bo no ta kada isla nos ta brua tur hende. Tur hungadó, tur e coachnan i nos ta move. Brua o mezcla? Mezcla, brua. Brua, so brua, so un palabra di brua. Bon, nos ta mezcla nan, nos ta mezcla nan. I enton asina ei bo ta sa ku okey, bo ta traha ku e hungadó, e prospecto, anto na bienestar di e deporte i na bienestar di e union den e islanan. Korekto. Tremendo, tremendo e kos aki ta. Mi ta. Masha, masha bon. Masha bon mes. Anto ku un deporte ku nos tin, bon di Boneiru ainda nos no haña yuende esei den Big League, esei ta mi deseo, pasobra te einan ta hunga e klase di mas alto, te ei tin e World Series. Ruba tin diferente hungadó den e n'e momento aki tin sinku yu i Kòrsou i un Rubiano a start den Big League. Mi sa ku bo ta na altura di esei ku bo ta sigui esei. Esei ke men di nan ta bayendo bon tambe tantu catcher, pitcher, segunda base, outfield, dus shortstop, Catcher, Trump, catcher, si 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 nan nan tur. Anyhow tur ta talentonan ku. Den e forma, e setting ku boso ta awor aki, ta saka nan for di dje. Anto, ke men di, bosnan tin e tarea masha masha grandi mes pa hasi esei. Kiko ta boso meta pa den futuro ku e e kampeonato aki? E meta, manera mi a splika kaba, e meta ta pa engrandesé e union bèk den e islanan, manera tabatin ántes. Seguidamente crea y recrea e prospectonan. So ta bay bin scout, ta bay bin tur esena paso awor aki si bo ta na altura na e scout na bisa volga muchanan fin na edad di dies, diesdos aña nan ta bin ariba. Dus esey ta e punto cu nos ta traha talento, nos ta crea talento, nos ta guia talento, anto. Bo sa formacion, formacion di e e hoben ta hopi importante. Entonces tur esei nos ta purba haci forma nan. Bo a perde bo a yora. Nan a kohe bo bala bo a yora. No, nos ta para bo einan mesora. Tende, e ta un deporte. Anto den bo bida tin gana i perde. Esei ta haci bo mas hende. Ora bo por acepta dia bo gana, acepta dia bo perde tambe. No ta tur dia den mesun kos. Deporte di beisbòl ta siña bo sigur. No ta tur dia den mesun kos. No ta tur dia bo ta bai sinku i sinku, kuater i kuater. No ta tur dia bo ta dal di home run. No ta tur dia bo ta saka out hasi un web jam. Tin dia bo ta hasi eror, pero bo hasi eror na wante, kompens'é na bate. Bo no ta bate wei, kompens'é ku bo wante. Anto asina bo ta forma bo mes tambe den bida. Dus, awe no bai bon, kiko si ta bai bon di dia djawe, anto mañana nos bai hasi mas mihó. Sigur, sigur. Bo tin ku siña di bo fout. Eksaktamente. Bo bisa ku bo tin tres kategoria. Si, nos tin tres kategoria. Ta bai tin tambe den e final, ta bai tin mas ku un final. Ke men den kada kategoria ta bai tin un final. Si. Aha, ke men di di e unan. Si, di e unan, U seis, U ocho i U dies. Aha, E final di U seis ta bai ta un or di merdia. Ok. I U ocho ta bai ta mitar di tres. I U dies ta bai ta dies, dies ora, sorry, ta bai ta kuater or, dispensa. Anto eri den clausura di seis or pa ta pa nuebe or ta bai tin un picnic, un happening pa tur hende nos por join, anto eri bo ta cabe cera bo contacto, bo union cu e pueblo Boneriano tambe cu keremi ami ta di Corsou. Mi ta hopi contento di mira e desaroyo cu Boneiru tin ultimo añanan aki i i i keremi manera bo a bisa atrobe na manera maya yamada pa invitacion mi di ok let's go for it pasobra e ta algo positivo e ta algo bon. Kuantu kuantu hende òf esa total hungadó etcetera bo a bin kuné for di Kòrsou pa Boneiru mirando ku prome heel toevallig Tin un vakansi di skol na tur e tres islanan. Exactamente. Ma normalmente mi kier sa e koe nos ta despues di dies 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 ta tin kambio den vakansinan, pero awor aki ta tur e tres islanan e siman aki ta tin vakansi. Esei tambe ta un punto hopi bon ku bosnan tin e oportunidat grandi pa organisa esaki. Dus kuantu hende bosnan a bini kuné? Wak, e kantidat eksakto mi no tini, mi ta bisa bo si den u seis. Nos tin sinku hungadó, kuater di nan ta di organisashon di Marchena Warriors, unu di nan ta di e organisashon di Santa Rosa. Mas ariba tin u ocho ku u dies tambe tin algun hungadó ku mi a splika bo ta Mas o menos eh. Un kuater pa sinku hungadó nan a bini. Atrobe di organisashon di Marchena sigur mi a bisa bo tin tres akinanan di e kategorianan mas altu. Dus ora bo kue en totalidat nos tin afgerond. Un kuater, tres, un shete mucha di Kòrsou akinan. Sperando pa próksimo aña nos por haña mas mucha di Kòrsou. Nos ora nos ta mantra mas nòmber. No tin Yuwana so, no tin Pelikan so, no tin Flamingo so. Ta bira Karkó tambe. No tin Karkó tambe. Si, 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 si. Anto e ora ei, e ora ei e muchanan nan ta tur ta ku nan mayornan? Si, si. Mayoria di nan ta ku mayornan. Mirando atrobe ku. No ta tur mayor ku haña vakansi pa bini. Sí, korekto. Bo ta haña bo normalmente un mayor tin konfiansa ku un konosí òf un hende ku sí por bai ku mucha òf manera mi a komprondé orashon di Aruba òf isla di Aruba a charter un avion pa bini ku henter un konstelashon ke mende kos aki. Esei tambe ta puntra bo esun di Ruba no ta tei paso ku Mara bisa mi mi ta haña un di Kòrsou un di Ruba ta haña hopi great si Boneiru nos por bin kuné tur ora paso bosnan no por mañan paso boso den final ta unu di dos bosnan tin ku bula pa Kòrsou dus e momento aki ta e momento ku nos por a gara bosnan bo sa mas of menos kuantu di Ruba ta tin? Tin tin kuantu na ku nan chata un avion ta mester den sinkuenta hende mas o menos kuarenta Bo sa hungadó mi no por bisa bo presis kuantu na chata un avion si mi sa sigur di osera ku ta bira mayor ku hungadó pero tin diferente hungadó di Aruba ki nan tambe talento di Aruba mi amigu mi era un mucha homber awe e ultimo dianan aki e ta un gana di dies un mucha homber ki sigur mi ta apenas ocho aña. Bo mira e dal bala, el ta dal ora un wet rube. Si, si, si. Ma Si pero, bo ta te pero ayera, bo abo mira dal in the taba, right. bo no tabata conoce nan, awor bo No, ta awor bo mira ta nan conoce tur. cu mi ta talento. Anto Si. e nam ta bin, no ta importa nos di unda bo ta den e islanan aki, basta bo representa Bo sigui ta e kere. islanan aki, pasobra kico ta pasa, nos ta chikitu. Men bo cue Corsou, Aruba of Boneiru, bin te den, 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 den New York mes. E ta bira un estado di New York. Bo ta komprendé un parti, un dorp di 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 New York. Si, si, mi ta komprendé. Manera nan a kompará e e seis islanan ku Na un ainda un ta bira un estado na Merka. Si, na Hulanda ta mes grandi ku Utrecht mas o menos, e e parti Utrecht. Pero ya, oké, esei ta nifiká ku E e intencion ta cu ta sigui organisa e e evento aki na Boneiru so of e ta cana Corsou, Aruba, un cada lugar ta hañ'e un aña? Ok, e idea di Kumar ta cu ya, mi ta imagina mi anto cu lo e bay ta na Boneiru, esei ta mi idea. Personalmente. Mi tambe ta pensa pa si kada bia na un isla, pero laga nos start bon. Nos ta start bon. Anto ta bay sinta evalua den nan como organisador, hunto cu nos como coachnan tambe, con a bay y con nos ke pa yuda pa bay. Anto mi ta kere nos ta bay yega asina leu di por reparti e manera bo ta ñaba cu un competencia di softball liga ABC, cada un aña ta na un isla. Asina, pero mester duidelijk afspraken pa atendé ki kos aki korektamente pa e sigui bai bon manera ta bai hende aki. No, esei ta hopi importante, anto mi ta kere ku lo ta hopi great ku e e turnooi aki òf e kos aki sigui krese ku Bo ta haña coach di tur e lugarnan di big league pasobra Kumar ta bon conoci na na Merca den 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 e mundo di baseball. Mi no sa cua nivel pero e ta e ta conoci einanan. Bo por haña coachnan vooral di esunnan mas pega aki Yankees ora mi bisa Yankees no Marlins. Tampa Bay, nan ta mas pegá ki Atlanta, tin avion baha tur ora ki nan di Atlanta, ke men di E ta bira mas internashonal posibel. Manera mi a bisa en prinsipio, tabatin intenshon pa bini ku hendenan di Merka tambe, hungadornan di Merka, pero na ultimo momento komo di via di Kumar ku ta tin e persona ku nan a kai afó pa un òf otro motibu, kual lo por mira ku el a bira mas amplio ainda, mas bunito, mas dushi. Pero manera ta awor aki. E trabou di nos komo coach i hungadónan aki mes ta pa engrandesé-le. Pero at the end of the day, ken mester sali benefisiá for di kos aki? E yunan aki. E yunan aki. Wak, wak, ta nos, ta nos hóbennan, ta nos muchanan, ta nos futuro. Pasobra nos, nos, nos ta bai. Tur, tur mi ku e manera ku a papia, mi ku Eddie ta papia e, e kos ei. Nos a bira grandi, nos. Awor aki un kos so no por hasi guia, papia, splika, etcetera, etcetera. I mi ta haña hopi great boso abo komo yong, hende yong ta bezig ku e kos aki, manera bo bisa planta disiplina, planta tur kos. I otro un pregunta, na Kòrsou Kon bo sta hasi e kos aki ku ne hungadónan den relashon ku skol? Abo bo ta den bo ta coach un ekipo di una bo bisa esei mi kier sa. Marchena Warriors, mi ta coach di Marchena Warriors, e sistema abou, e sistema Little League ta pabou e ta. Di pabou. Di pabou, mi ta mi ta manager di e team di T-ball di di Marchena Warriors i coach algemeen di e organisashon kompleto for di senior bin abou. Ta coach, si mi ta coach nan tur un tiki. Wak, relashon ku skol. Yes. E ta hopi importante. Hopi importante. Hopi importante. Ta naba un voorbeeld di ami mes. Tin mayor di a sigi mi tene, pasá coach, yo no ta bin awe paso e komportashon na skol no ta bon. No mama, no lege keda si mi, lege mi sigi mi aki. E ta bin sega ami ku mi coaching staff, anto nos ta tene e parti ei. Dus e por bai asina mas leu ku nos por bai asta atendé na skol, informá na skol serka e dosente òf na opvang serka e vrouwenopvang kiko ta bayendo robes, pasobra kiko ta pasa si nos tur ta riba mesun liña e ta benefisio pa e yu. Bo komprendé? E ta parti di edukashon i ta p'esei mi ta duna di konosé semper na tur mayor i tur hungadó, tur talento, tende. Bo ta lanta meinta, bo ta bai skol, bo ta respetá e vrou ku bo tin òf e muner ku bo tin na skol. Ora bo sali di skol bo tin opvang, bo ta respetá nan. Ora bo sali di opvang bo ta bin training di beisbòl òf wega di beisbòl. E mesun rèspèt mester keda. Pero nos mester ta riba mesun liña. Paso bo sali di skol ta ta ok, opvang ok, anto bo ta bin abo ku un coach ta papia palabra malu ke kese. No no, nos tin ke ta riba mesun liña pasobra nos ta bezig forma e mucha. Ne? Dus nos ta purba di ta mas konhunto ku otro pa bienestar di e talento ei. Bo sa kiko mi ta gosa di mi ta tende bo, mi ta ami mi ta mi ta mi ta un docente, bon ora ki mi a baha penshon pero mi ta un docente mi tabata semper sali pa e mucha, anto hopi biaha nos ta culpa e mucha pero ku bo mir'é bon de facto. Un te mucha ta esun ku ta gui'é. T'esei pa ami t'e problema. Ke men di, anto na dado momento bo ta bisa ora ku e mayor bisa e mucha no ta bai skol e no ta bini etcetera etcetera. Anto ami ta kere ku juist bo bisa e mucha bini pero Na dado momento e kere e ta bati, e ta bai kore, e ta filia. No, bo bo ta bo ta huntu, e tin ku mira e kos, e training, pero ya bo por bisa straf. No, bo ta korigié. Bo ta korigié. Korekto, si, si, bo ta korigié. Anto mustr'é ku na momento ku bo bai, bo ta bai bon, ma pero bo bai miyon. Na momento bo bai miyon, bo tambe ta riba vèlt. Anto e kos ei mi ta kere ku ta boso tarea ku boso tin, e ta un tarea difísil, pero bosnan ta logrando asina Kòrsou. Sí, sí, sí. Kada un mucha tin un karakter, kada un hende tin un karakter. Kada un mucha ta sali di un kas, kada un mucha ta sali for di un omgeving, un grupo ku ta den dje konstantemente. Tin e parti marginá, tin tur esei ta rònt mundu, sin diskriminá no hende. Pero na momento ku e mucha yega kaminda abo ta komo un coach, form'el komo un bon hende. Esei ta e punto principal. E cos ei no tin semper paga bo. Mi no mester semper paga mi tampoco. Curason. Mochi ei mester ta sende. Manera si mester mochi mester ta sende mañan. Si, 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 si. Es, es, anto e, e, e tipo di hendenan aki, manera bo ta bisa, bo sa nan a bira poco den nos mundo cu ki ora cu no habri no boca, sèn, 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 sèn. Anto Wak, ku bo haña sèn na dado momento anto bo ta hasi un bon trabou pa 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 guia e mucha pa butel riba e kaminda korekto. So butel riba e kaminda korekto hopi pasenshi, hopi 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 komo se bisa Pasenshi i i. Hopi tempu, hopi tempu tambe. Hopi tempu, tur kos bo ta kita manera bo tin ku laga bo yu un ratu, bo sa kon pa bo bai pa otro, anto esei tambe bo tin ku wak bo. Mi ta mi ta bezig yudando na Kòrsou tambe den komishon di selekshon di di sòftbòl ku tin ku sali pa Puerto Rico den yüli aki dia shete. Junior League ku Senior League di Kòrsou sòftbòl ta bayendo, dus mi ta yudando einan tambe pa yuda desaroyá. i fortifiká pa nos por bai dilanti. So, beisbòl ta muchu hòmber so, ta muchu muhé tambe na sòftbòl. Nèt mi ta bai puntra bo esei, kumis luna pasá tabata tin masha hopi deporte mes na Boneiru skolar. Ke men di plus, fe sinkuenta plus òf fe mucha bai te sinkuenta plus. Ta tin tin ta tin futbòl, ta tin beach volleyball, ta tin Basket ku tur. Ta tin tur kos masha bon mes. A gosa e siman ei. Den e toernooi ku tabata tin bia pasá organisashon ta tin pasá tambe ta tin coachnan di Aruba, coachnan di Kòrsou, coach di Hulanda, ya coach hungadó bonnan, pitcher bonnan ta tei. Pero un kos nan a meskla. E tabata softball, nan a mezcla tantu mucha muhe mucha homber huntu. Den e baseball aki si boso tene na mucha homber so. E mucha homber so. Ik trobe ta cosnan cu nos por agrega. Cosnan cu nos por agrega. Si nos cu e parti di softball, nos tin wak conta cu Boneiru tambe su parti di softball. Na e categorianan. Conta cu esun di Aruba, esun di Corsou, ami por bisa ok, nos nivel e ta e ta considerabel. Si 2 aña pasá nos a yega mundial di di softball na senior. Dus si mi no ta kòrda precies pero nos Boso ta yega bende leu. di Little League a yega Ku kos softball. tambe a yega Willemssport, esei ta baseball. Si Willemssport tambe Si. pa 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 mundial si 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 Aparte korekto. di di softball di mucha muhe ei kòrda bon den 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 Antillas antes nos a kompetí internacionalmente high level. Sí, high level, manera bo ta High bisa. level. Why not hacié grandi atrobe den e islanan? Dus e plan di baseball on the colors of Bonaire ta hopi bon. E por bira mas grandi, e por bira softball on the colors of Bonaire tambe. Of baseball en softball on the colors of Bonaire. Dus tur con ei por sosode. E nan bo ta mira con politiconan a laat mi bisa a plama no fe otro politicamente pero pero den pensamento den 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 curason nos curason nunca no paso mane boneriano bisa di hende Boneiru masha hopi tin biba na Corsou biba na Aruba ta con nos por tira Corsou afo tira Aruba afo bo ta comprende awor ya el a bay asina ey un tin modo di haci pero Un kos si, manera bo ta bisa ei, e parti di di uni huntu den deporte vooral, nos por bira grandi, no bek, manera bo ta bisa, e por. Anto bosnan tin ku hala e garoshi, no tene, men di, tene gobièrnu, bo sa, e mester t'ei, e mester t'ei pasobra, pasobra mi tabata tin e minister di deporte, Di Kòrsou aki na Heindorn. Mi tabata tin aki na, el a pasa bisa un par di kos masha masha bunita mes. Vooral den, si, den e wega inter-insularnan kaminda ku nan ta bisa, no, nos mester, ke men di ku Kòrsou tin e pensamentu, Aruba tin e pensamentu, Kumar na Boneiru den beisbòl aki tin e pensamentu. No mester por bai bon. Sint Maarten tambe. Sint Maarten tambe mi ta kere por Nan tambe ta bezig ku Little League esei nan mi ta bezig volg nan riba Facebook. Nan tambe ta bezig. Esei ta bon. Mi bira grandi. Ami ke mira, mi ke mira nos muchanan den Big League masha tantu mes den futbòl na hopi hopi nan ke bai Europa pero bo pensa awor aki ta hasta mes bin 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 Merka pegá ku nos aki ke men di awel no tambe tin ku kuminsá bai nan bai un bala bo sa kiko si mi ta haña yama ku nos no por nos nos por krese den tur deporte manera basket manera tennis tennis Boneiru tambe tabata tin e domacasenan tabata tin hende ku tabata hunga hopi haltu ke men di mi ke mira nos den Den exterior, den e liganan grandi ku rònt mundu ta mira, mi ke mira nos muchanan ei den nan. Anto e ora ei e ta keda, mi ta bolbe bisa atrobe na bosnan, te esunnan ku tin ku ranka e garoshi ei kontra tur orkan ku tin, boso tin ku rank'é. Bo ta, bo tin e forsa pa rank'é tambe. Si, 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 praktikamente. Nos ta bon bezig, nos ta hopi bon bezig. At the end of the day, ora nos ta haciendo deporte di beisbol cu mucha, e ta un sintimento di having fun. No pressure on the kids, having fun with the sport. Asina mester ta. Anto haciendo e deporte, sintiendo bo na cas. Creando amistad den e deporte. Mi ta den e team aki pero monga contra bo den e team pero mi cu bo por ta den mesun school nos ta bay pero nos ni conoce otro nos ta nos ta hunto tur ora bo ta bo ta forma bo ta crea un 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 band cu otro anto esey ta what's about baseball no pressure just do the sport. Correcto. Anto guia nan den sport tambe. Bo Nos ta yegando fin di nos programa. Mi por keda sin puntra bo, bo bisa mi no ta bo prome bia ku bo a bin Boneiru, pero bo ta na altura ku e dia di mundu ku nos tin na Boneiru aki ku ta dia di Rincon. Ta na kaminda, ta na kaminda. Fe luna Dia di mundu. Bo sa di dje si? Sigur, sigur. Den pasado mi a bini Bo bai diferente. Rincon ayera kanto arki kuminsá. Canto canto crioyo cuminsa. Si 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 na mi por a yega na nan ke ta ora nos bin bin di focus riba local nos a bini aki. Si ah ya ya bo no a keiro. No a keiro echt nos a di focus riba esaki mi ta duna of ta yama Boneiru pa bien ku nan ku nan logronan. Nan como bisa nan festivalnan e Rincon di Rincon ta ta un manera bo ta bisa dia di mundo ta ta un fiesta hopi grandi mi kasa ta mas grandi ku carnaval mes Si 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 na Boneiru ta kora antes dia regata tabata grandi awor a kuminsá engrandesé bek pero di Rincon ta keda di Rincon si ku tur respeto di Rincon ta di Rincon bo bin Boneiru dal bo bachi bachi aki. Si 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 awor Prome mi aki na mi ta preparando un par di kopi bachi bachi ke kon ahi. Bo sa kon? Anyhow, tende ki nos ta yega na final di nos programa. Yama komoshon ta hopi nechi. Mi ta desea bos tur klase di éksito rumannan. Sigui ranka e garoshi, sigui motivá nos muchanan, sigui traha riba nan disiplina manera Eddie ta bisa tur ora. I. Laat bisa éxito abo ku bo team. Bo den kompania si. Abo ku bo team mañan ku Dios ke. No agrado nos wega atrobe. Atari ma mi ka di mi ka di pa e final mañan of of bo no den final. Si si si. Awe mendo nos a kabe gana atrobe iguana. Atenshon iguana un seis a kabe gana awe mendo atrobe ke bendi. Ok bon masha masha danki nos a keda den kontakto. Bon danki. Ok bon Eddy. Danki, hopi danki na bo kabayero pa e informashonnan ku bo a duna. Solamente bo a lubida e kompai chikiti pasobra mashor e ta ranka bo pa e papia di bank. Pero e tempu a pasa bai, nos ta yama danki. Danki te mañan, te mañan ku Dios ke. Mañan nos ta kere ku ta Randy mes lo ta ainda nan. Danki te mañan ku Dios ke. Omiras, Omiras awe tin su cabrito stobá, e tin tambe rib stobá, e tin esakinan ta wòrdu kompañá sopi cabrito i tambe ku aros moro, batata fresku hasá, batata fresku halá, òf batata fresku nan ta bisa halá, batata machiká, sea bo ta pone spinazi den òf berdura herebé. y salada berde pa bo por kiso di djele. Dus pasa na Omeras, mayoria parti hende sa y conoce Omeras caba su cumindanan tremendo, esuna ka come caba. Bon apetito, esuna tin bay come tambe un bon, of un bon probecho, esuna tin bay come un bon apetit. Peter Distribution Bonaire.